Yog koj puas yog tus lawv ib txwm cav cav tias Hmoob siab ntxhais nkauj ntxawm zoo zoo nkauj leej twg pom ib muag leej twg qau dib tawb. Es Nuj Nplhaib nim yuav kiag tau koj los lawm tiag. Es luag puas ib txwm hais tias koj yog tus nim txawj txawj cog tau tej niag thaj teb taum loj loj zoo zoo es nim zoo zoo coj hluas nkauj mus ua paum los. Nim Xeev Laus tus me ntxhais Hmoob siab ntxhais nkauj ntxawm, koj puas paub tias txij no kuv tus npawg Nuj Nplhaib yuav kiag tau koj los ua nws tus txij nkawm lawm ces peb ces tsis xav yuav poj niam li tiag, thiaj li tseem ua yawg laus tav no mog. Cas Muaj Plhus hais li ntawd hu xu siab tshaj. Ho tsis hais tiag mog es ntxawm, peb puas muaj txaj muag tau tuav nej ib zaug tes na? Ntshe koj npau suav xwb. Txhob hais li ko mas ntxawm, koj paub tias thaum koj luag nyav zoo nkaus lub hli ntsa, thaum koj luag ntxhi zoo li lub hnub ci, ua rau kuv mas qaug siab lais xwb ntxawm. Koj ua dab tsi koj rau kuv tus poj niam no? Npawg Nuj Nplhaib, tsis muaj dab tsi, twb yog koj cia niam tij ua noom no es kuv xav pab xwb na has. Pab ces pab los mas koj xuas kuv poj niam pob tw tsuas, twb tsis tau xuas.